Mira cómo este hombre pasea tranquilamente a su perro, hasta que algo capta su atención, un pequeño gatito bebé que aparece en su camino. El perro, al verlo, se lanza de inmediato como si fuera su próximo juguete. Pero lo que no se esperaba era lo que venía después. Desde un arbusto cercano, salta la madre del gatito, que estaba vigilando en silencio. En cuanto ve a su cría en peligro, no duda ni un segundo. Corre directo hacia el perro y se le planta de frente, firme y desafiante, como diciendo: «Con mis hijos, no». El perro, al ver la actitud decidida de la madre, baja la guardia al instante. La gata le lanza un par de zarpazos para dejarle claro que no dejará que nadie lastime a sus hijos. El perro retrocede y se calma. Una escena que demuestra que cuando se trata de proteger a sus hijos, una madre no conoce el miedo, sin importar la especie.